Silakan selanjutnya. Permisi dokter. Silakan. Halo, selamat pagi. Betul. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Dr. Fata yang berjaga kali ini. Sebelumnya tadi sudah diperiksa sama para medisnya. Sudah. Oke, untuk kita lihat dari sini, untuk suhunya masih agak demam sedikit ya. Jadi keluhannya untuk selanjutnya apa ya? Kira-kira misalnya saya. Neko sendiri kurang tahu ya dokter, akhir ini kayak sering batuk gitu, kayak grok gitu suaranya, nggak kayak biasanya. Oke, batuk ya. Untuk sebelumnya apakah sudah pernah mengalami hal yang serupa? Baru kali ini dokter. Sebelumnya sehat. Oh, baru kali ini ya? Iya. Terus untuk nafsu makannya bagaimana? Apakah terganggu? Sama juga, kayak lebih nggak doyan makan gitu. Jadi kayak nggak habis pasti makannya. Untuk makanannya masnya kasih apa ya? Saya rutin kasih Royal Canin dokter. Oh, untuk Royal Canin ya, sudah bagus kok itu. Oke, untuk sebelumnya si Neko ini apakah tinggal di dalam rumah atau dia main-main keluar? Sebenarnya kalau di dalam rumah anteng dokter, cuma lebih suka bergerak aktif, jadi sering dilepas. Iya. Oke. Jadi di dalam rumah tapi juga dilepas juga ya? Iya, sering dilepas juga. Sebelumnya masnya apakah perokok atau? Iya, saya Perokok aktif juga ya? Oke. Untuk si Neko ini apakah batuknya itu mulakan lendir atau tidak ya? Untuk batuknya sendiri batuk biasa dokter. Biasa, tidak ada lendir di ininya ya? Iya, cuman suaranya aja kayak muncul. Iya. Oke. Untuk di sebelumnya udah pernah vaksin? Sudah. Apakah sebelumnya masnya ini itu apa pernah menemui si Neko ini main di dalam kolong atau tempat-tempat yang berdebu gitu? Mungkin sering ya, karena emang sering dilepas main sama kucing rumahan gitu kan ya. Saya kurang tahu juga, jarang di rumah. Oke, untuk di rumah apakah ada hewan lain selain si Neko ini atau ada sepupunya, saudara? Kebetulan ini satu keluarga, ada dua adiknya di rumah. Iya. Ada. Yang lainnya apa sehat semua, aman ya? Alhamdulillah sehat. Oke, cuma baru Neko ini aja. Iya. Untuk BAB-nya gimana? Apakah lancar? BAB sendiri lancar. Oke, untuk lancar. Oke, mungkin saya bisa lihat sebentar ya untuk mulutnya. Mulut si ininya. Oke, di rongga mulutnya juga terlihat agak berlendir ya. Jadi untuk kesimpulan saya kali ini bisa jadi karena infeksi dari virus atau dari alerginya sendiri. Jadi untuk selanjutnya ini kita observasi dulu beberapa saat. Apabila si Neko ini bisa untuk dibawa pulang ke rumah, kita bawa pulang ke rumah. Tapi kalau jika tidak memungkinkan, itu kita rawat inap di sini dulu. Bagaimana? Apakah bapaknya bersedia? Iya. Oke, untuk selanjutnya nanti kita check up dulu ya untuk mencari tahu bagaimana penyebabnya dari penyakit si Neko ini, oke? Iya. Terima kasih Pak. Mohon bantuannya Pak. Oke, terima kasih Pak. Terima kasih juga dokter. Oke.